Ao ngwaneso ya ratehang ke a o dumedisa hape ka lebitso le matla la Morena rona Jesu Kriste re tswela pele ka thuto ya rona. Ke a tshepa hore o ntso o ithuta ka hohle ditaba tse ntseng re di nka tsa buka ya boithuto wa Bebele. Re mokgahlelong wa bobedi wa Bebele, e leng dibuka tsa Nalane e nang le Boporofeta. Ke bua ka historical prophetic literature dibukeng tsa Bebele. Ke dibuka tsane tse qalang ha ke la hopola re qadile ka buka tsa pele re ke dibuka tsa molao, mme jwale re dibukeng ya bobedi, mokgahlelong wa bobedi, e leng dibuka tsena tsa Nalane e nang le Boporofeta. Ke hore ka hara pale ya setjhaba, ka hara history ya setjhaba, ho na le moo re utlwang ditaba tsa Modimo teng. Re shebana le taba eo, re shebe hore na Modimo o na le kae tabeng e tshwanang le ena, kapa o reng tabeng e tshwanang le ena. Le hopola re se re nkile buka tse pedi tse hlahileng ka morao ho karolong ena, mme ho tsona mona ke nka buka ya boraro hona jwale. Buka ya pele o hopola hore nkile buka ya Joshua, ya ba re nka buka ya Bahlodi. Jwale re ya bukeng ya boraro. Buka ya boraro ke Ruthe. Buka ena ya Ruthe e hlile e bitsitswe ka yena mophetwa wa sehloho ho yona moo, e leng yena Ruthe ka sebele sa hae. E bontsha ke buka e bontshang ka botshepehi bo bontshwang ke Ruthe, ngwetsi ya Naomi, ya tswaletsweng naheng ya Moabe. Botshepehi boo o bo bontshitse ho matsale wa hae, o bo bontshitse ho matsale wa hae e leng Naomi. Buka ena e tswela pele ho bontsha boikokobetso bo boholo ba Ruthe, ho entse hore a qetelle a nyetswe ke Boaz, monna ya neng a tlile haholo, mme o ile a tswala Obed, ntatemoholo wa Dafita, eo lelokong la hae Jesu a ileng a hlaha. Mme ke yena, ke ka boikokobetso bo boholo bo Ruthe a bo bontshitseng, mme lelokong la hae tlase re bona ho hlaha Josefa, mme re bona ho hlaha Jesu. Diketsahalo tsa bukeng ena di bonahala di tloha mehleng ya tsamaiso ya Bahlodi. Taba ena o e fumana hona ha o bala buka ya Ruthe, kgaolo ya pele, temana ya pele. Nakong yona eo setjhaba se ne se sa bonahale se na le boetapele bo tlolohileng, mme motho e mong le mong o na etsa ka moo a ratang ka teng. Ho bona taba ena ho Bahlodi kgaolong ya 21, temana ya 25. Ho sa tsotelle boemo bo neng bo le teng, e leng boemo ba tsitsipano moo nakong yona eo ho ile ha boemo ba tsitsipano, boemo ba tlala e neng e aparetse lefatshe ka hohle. Ruthe buka eo, kapa yena ka sebele sa hae Ruthe, o bontsha boitelo ba ho thusa ba bang, mme ho qetetse ho tlisitse hlonolofatso ya Modimo ka lebaka la botshepehi ba hae. Ke buka e kgutshwane haholo, ha o e bala o tla fumana ditaba tse kgutshwane haholoholo. Buka ena ya rotswe ka tsela ena bakeng sa hao moithuti wa Bebele, e eme ka tsela ena. Kgaolo ya pele, temana ya pele ho isa temana ya 5, e tla bua ka Elimeleke le Naomi mohatsa hae, batho ba Bethlehema, mme e bontsha ka bona ba tloha ka lebaka la tlala ho ya jaka naheng ya Moabe. Ke itse ke kgaolo ya pele, temana ya pele ho isa temana ya 5. Kgaolo ya pele, temana ya 6 ho isa temana ya 22. Naomi o shwara ke monna, mme le bara ba hae ba shwa, ba se ba nyetse baradi ba Moabe, e leng Orpa le Ruthe. Ruthe ha se ngwana wa mona ho hang Bethlehema, ke ngwana wa hlahang naheng ya Moabe. Naomi o kgutlela Bethlehema a se a tsamaya le Ruthe, hona moo kgaolong ena ya pele, temana ya 6 le temana ho isa temana ya 22.
barabana ba bona ba Elimeleke le Naomi ba ile ba bona barwetsana naheng ya Moabi, mme ba banyala barwetsana bao. Mme ha ntata bona a ishwa, ho bile ho shwa le bona banna ba bona. Ke Ruthe ya tsamaileng le matsalo wa hae a khutlela lefatsheng la Bethlehem. Boase o kgahlwa ke Ruthe ya sebetsang ka thata, a sebeletsa matsala hae, mme o fumana tshireletso. Ke kgaolo ya bobedi, fumana taba tseno kgaolong ya bobedi. Kgaolong ya boraro, Ruthe o itlhahisa ho Boase jwalo ka ha e le e mong wa leloko la Elimeleke. Ruthe o itlhahisa ho Boase. Kgaolo ya bone, Boase o qetella a nyetse Ruthe, mme ba tswala Obed, eo yena a ileng a tswala Jese, Jese a tswala Dafita, mme lelokong la Dafita hwa hlaha Josefa, hwa hlaha Jesu. Ka nnete ke ka bokgutshwane ba buka ena, ke a kgola yona ke buka eo ka ithutang yona ka pele. Ke a kgola ha ntse re etsa tjena, buka tsena o hle o ya ka tsona, o ye bala. Tlang ha re qetela mona thuto ena, o bo so hlile o entse Bebele ka botlalo, ho enka ka ho e bala fela, ho utlwisisa rona e tsamaya jwang. Ha re ye dibukeng tsena hona jwale, re ye bukeng ya ha re nke buka ya lengolo, buka ya pele le ya bobedi ya Samuele. Buka ya pele le ya bobedi ya Samuele. Samuele ke mo wa bahlodi ba baholo ba tswetsweng nakong ya moahlodi Eli. Ke a kgola hlile o tla e sheba tabeng qalong fela, e ne le mong ke yena moahlodi wa ho qetela ha o balwa ka bahlodi mo. Eli le Samuele ke bona bahlodi ba ho qetela Israeleng. Samuele hape e ne e le moprofeta ya ileng a thusa setjhaba ho shebana le sera se seholo sa bona e leng Bafilista. Ke nakong ya Samuele moo ho qadileng hore borena bo be teng Israeleng. Taba ya buka ya Samuele ke hona moo re qalang taba ya borena jwale. Morena wa pele e bile Saule, empa a phakisa wa tshebetsong ya hae, mme a latelwa ke Dafita ya ileng a lwana dintwa tse ngata, a hlola ba etsa Israele setjhaba se seholo. Ha ke file karolo ena ya selelekela, ha re shebena buka ena na ya hilwe ka tsela jwang. Kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya bosupa ke tswalo, kgolo le pitso ya Samuele le tlholo ya Bafilista. Re fumana bukeng ya pele ya Samuele, kgaolo ya pele ho isa kgaolong ya bosupa. Ke itse tswalo, kgolo le pitso ya Samuele le tlholo ya Bafilista. Kgaolo ya borobedi ho isa kgaolo ya 31, ho fella hwa baahlodi ka bana ba Samuele le kopo ya puso ya borena. Jwale ho qalwa ka mmuso wa Saule, ho tloha kgaolong eo ya pele ya borobedi ho isa kgaolong ya 31. Samuele le Saule, kgaolo ya borobedi ho isa kgaolo ya 15. O tla utlwa ditaba tse amanang le Samuele le Saule dikgaolong tse pedi tseo. Ntse re tswela pele ho ithuta hantle. Ke tshepa hore ha o ntso o sheba taba ena o hlonne o enke. Ke tshepa hore ha ntse re ithuta o tle o nka Bebele ha o shebe ho bela ho kae mere le ngwana teng. Ha re shebe kgaolo ya 16 ho isa 31 ke Saule le Dafita le lefu la Saule. Moo re fumana Saule le Dafita le lefu la Saule. Jwale re ye kgaolong ya bukeng ya bobedi ya Samuele. Ha o nka buka eo ya bobedi ho tloha kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 24 ke mmuso wa Dafita. Jwale ke mmuso wa Dafita moo. Kgaolo ya pele ho isa kgaolo ya 4, Dafita morena wa Judea.
mona re utlwa ka Dafita e le morena wa Judea. Kgaolo ya bohlano ho isa kgaolo ya borobedi, re ntse re bua ka Dafita ha ke re ntse le mmusong wa Dafita, jwale e se le morena wa Israele. O e shebe haholo wena moithuti taba ena, kgaolong yane ya pele ho isa kgaolong ya bone, re bua ka Dafita e le morena wa Judea. Judea ke ene e tlase, Southern Kingdom kapa mmuso o ka borwa. Morena wa Israele ke mane moo itseng ha bana ba hae ba se ba rotse mmuso ona o feletseng kaofela wa yaba e ba lehlakore leo e leng la Israele le Judea. Mme mona re bona a tla nka Judea e leng kgaolo ya bohlano ho isa kgaolo ya borobedi. Kgaolo ya borobong ho isa kgaolo ya mashome a mabedi, jwale re sheba puso ya Dafita. Hona le phapang pakeng tsa mmuso le puso. Mona re shebe the governance kapa puso ya Dafita kapa system of governance ya hae. Ha o bala kgaolo ya mashome a mabedi le motso o mong ho isa kgaolo ya mashome a mabedi a metso e mene, jwale o utlwa ka diketsahalo tse fapaneng jwale ho tloha moo ngwaneso. Ha ke tsebe ha re nke buka tse pedi tsena na o tla be o thabile na. Ha se re nka buka tsena re nke tse tharo, re nkile Ruthe, ra nka buka ya peli ya Samuele, ra nka buka ya bobedi ya Samuele. Mohlomong thuto e tlang re tle re nke ho tloha ka buka ya marena, empa ko thuise taba tsena mme o ko leka ho di beha hantle ntle o di kelellong ya hao le kutlwisisong ya hao. Ka nnete re lebile haholo morena be le wena a o tataise ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Amen. Ha re rapele ngwaneso. Modimo ntata rona re ntse re tswela pele ho ithuta ka lentswe, re ithuta ka mokgwa o bebile hao ya ilweng ka teng. Thusa momamedi hohle mo a leng hona teng, a utlwisise, a utlwe, mme a tla etse ho ya ka moo lentswe la hao le haheyang ka teng dipelong tsa rona. Mme Modimo wa rona ke boithutong ba lona moo re ntlafalang. Re a leboha ntate, hlonolofatsa ka Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona. Amen.